Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tabdulus sholatu bi arba'a asyarata. Tabdulu batal apa sholatu sholat. Batale mergo sebab bi arba'a asyarata, sebab 14 apane khoslatan pertingkai atau perkarane. Sesuatu yang dadekno batal salat nikono 14. Nomor 1 bil hadasi, sebab hadas. Hadas niku sesuatu sing dadekno wudu, hadas ngentut khuruju syai'in min hadis sabilain dan seterusnya. Yang kedua, wabi wuku'in najasatilan, sebab tibaning najis, ketiban najis. Ilam tulko halan, lamun ora den buang apa najasah, dikipataken dibuang halan ing dalem sak nalika min ghairi hamlin, saking tanpa nggawa najis di badan pakaiannya wong sing lagi sholat. Tafsirane allati la yu'fa anha sawa'un waqa'at ala thawbi, najis yang tidak dimaafkan dalam hukum sing tumipa nang pakaianing wong niku wau. Sembayang ketiban najis dikipataken, dilepaskan najis itu dari pakaiane wong sing salat secara halan sekali pontan. Mboten batal puasane, mboten batal salate. Wa ing kisapul arati, seteruse wong sing salat kebukak ngorate. Ilam tustar halan, ilam tustar lamun ora segera ditutup. La ilam tustar lamun ora den tutup apa ngorat halan ing dalem sak nalika sembayang kebukak ngorate, segera ditutup, nek kesuwen dadi batal. Tafsirane aikuluha au aikulliha au ba'diya, baik kebukak secara keseluruhan atau sebagian ngorat. Mimma yajibu sitru, dari anggota yang memang wajib ditutup li ajis sholat. Ngorate wong wadon kullu jasadiya ilal wajha wal kafain, seluruh tubuhnya wong wadon kecuali rai lan epek-epek tangan loro. Ngorate wong lanang di dalam sholat ma baina surrati wa rukbah, anggota badan antara wudel sampai dengkul niku ngorate wong lanang dalam sholat. Ngorate wong wadon seluruh tubuhnya kecuali muka, rai lan epek-epek tangan loro. Tafsiran ing kisapul arat, apabila tidak ditutup secara segera maka dadi batal salate. Wa in shalla fil khulwati, lan senajan wong niku salat nanggon tempat tertutup, nang kamar tertutup, itu pun bila terbuka sebagian ngoratnya, bila tidak segera ditutup maka sholatnya jadi batal. Fa ing kasafarihun fala tabtulu sholatuhu in satra halan. Satu contoh, apabila ngorate wong sholat terbuka karena angin, sarunge nglengkap, nek ngoten ya rukuhe nglengkap,
In satara halan bila segera ditutup maka tidak menjadi batal salate. Ai qabla mudi aqalitu maknina. Waktu yang dimaksud halan ditutup secara segera, dibuang najisnya secara segera. Patokannya adalah qabla mudi aqalitu maknina. Singkateng tembung niku padha karo aqalitu maknina, batas minimaleng tumakninah sing wingi domaken biqadri subhanallah. Angger diukur waktu pirang detik ya biqadri subhanallah. Wong maca subhanallah itu berapa detik? Itu arti dari halan. Ilam tustar halan, ilam tulqa halan. Naam la takarrara kasurrik, apabila terjadi berkali-kali terbukanya ngorat karena angin, sembayangin nanggon tempat angin sing banter, fatawala dan nuli-nuli terus menerus, bikaisu yahtaju fisitri ila harakatin katiratin, yang sekiranya secara menutupnya ngorat itu terjadi harakatin katsiratin, gerakan sing akeh, minimal yang akeh niku telu, mutawaliatin yang terus-terusan. Kalau begitu batalat salatuhu, batal salat wong niku wau. Mergo di antaranya perkara sing ndadekno batal yang salat adalah harakatun mutawaliyatun, harakatun katsiratun mutawaliyatun, gerakan yang berturut-turut. Kecuali kemarin itu ngomong anggota badan apabila bergerak berturut-turut mboten batal salate. Wingi teko ngomongna telapukan, terus bagian jari atau jari tangan ataupun kelamin laki-laki. Li anahu nadirun kamala dafa al-mari bi fi'lin katsirin. Nah, bon. Sekarang bab masalah terbuka ngorat. Apabila kowe lagi sembayang, kowe mungkin duwe ketek glewean kowe lagi sembayang, sarungnya dijunjung, sarungnya diblikrak sampai keton dengkule dan bukunya. Dengar ada kalimat walau bahimatin kakirdin au adamin, apabila yang membuka ngorate wong sing salat itu kok bentuke binatang, contohnya kayak dene monyet atau menungsa, saung kana mumayizan ammakdunan, baik menungsa niku wong sing bocah sing wis mumayyiz, wis duwe akal, ammakdunan lahu, memang orang yang diizinkan untuk membuka ngoratnya, buka primamone, amla atau tidak. Kalau begitu fayaduru kasuhu, maka akan membahayakan terbukanya ngorat itu sing akhirnya jadi batal salate. Bagi sholat anak bocah glewean ngerokoke dibuka sarungi sampai kelihatan ngorate, sekalipun tustar halan, sekalipun ditutup dengan segera, tetap niku batal salate. Sekalipun sing buka pakaianmu bentuknya binatang, contohnya ketek, monyet, sekalipun tustar halan, walaupun segera ditutup, tetap niku salate batal. Fayaduru kasbuhu wa in sataraha sahalan, sekalipun ditutup dengan secara segera. Wa kadza law kasafa sahwan,
Ilam yastur halan wa illa lam yadurra niku pengecualian. Seterusnya bismillahirrahmanirrahim. Wan nutku bi harfaini, termasuk perkara sing batalaken salat adalah ngucap dengan dua kalimat. Wan nutku dua huruf. Wan nutku bi harfaini, mengeluarkan suara dua huruf. Au bi harfin atau satu huruf. Mufhimin kang memberikan kepahaman pada orang lain paham. Sing sifatnya amdan dengan faktor sengaja niku batal salate. Batal ngonekno suara sampai dua huruf sekalipun tidak mengandung kepahaman, atau satu huruf tapi mengandung kepahaman sing sifatnya amdan niku batal salate. Iki salat tundang nang biyunge jawab nun kan jawaban panggilan, nun kan satu huruf tapi memberikan kepahaman, artinya orang lain memahami atas suara itu, nun niku batal. Dua huruf sekalipun tidak memberikan kepahaman, atau satu huruf yang memberikan kepahaman sing secara amdan faktor sengaja niku batal salate. Nek boten sengaja boten batal. Ilalah kelalen duduk cemplong tanpa sengaja. Wabil muftiri, termasuk batal salate bil muftiri sebab perkara kang batalaken puasa. Apa saja yang membatalkan puasa itu akan menjadi kebatalannya salat bila amdan, bila disengaja. Wau berbicara suara. Wa tahrumu ijabatul walidaini fil fardi wa yajuzu fin nafli wa huwa afdalu minhu in syaqa alaihima adamuha. Wa tahrumu ijabatul walidaini, haram menjawab niku sesuatu yang harus diucapkan. Menjawab pertanyaan wong tua loro fil fardi ing dalam salat fardu. Menjawab maring wong tua loro dalam salat fardu niku haram. Wa tajuzu fin nafli, tapi boleh menang apa ijabah fin nafli dalam salat sunat dengan jawaban apapun saja sing kiranya bisa dipahami oleh orang tua yang membutuhkan anak. Jika salat fardu hukumnya haram, jika salat sunat ya tajuzu menang. Wa yafdalu minhu in syaqa alaihi ma adamuha wa tabtul salatu biha. Dengan haram itu menjadikan batal salat wong niku wau mutlakon kan mutlak. Wa kharaja bin nutqi al mubtili al zikri wa dengan contoh ngeten. Kuwi salat sunat biyo mengundang-undang dul kana dia dul pemani Allahu Akbar, itu jawaban. Oh berarti sembahyang bocah. Bila itu salat sunat mboten napa-napa. Tapi kalau salat fardu tadi haram sekaligus tabtulu as-salat.
Pun wa kharaja bin nutqi al-mubtil al-zikru wa dunga udunana blame fala tabtulu bihima as-salat illa in yukhatib bihima ghairallah wa rasulih kaqali li'atisin aw limayitin yarhamukallah bi khilafi yarhamuhullah fala tabtulu lintifa'il khitab. Kembali kepada bab batal salat. Niki keterangane. Fatabtulan salatu biha, fatabtulan batal apa salat itu tadi biha kelawan ijabah, mutlakon kan mutlak bila salat iku salat fardu. Wa akhara jalan kejaba tegese ora batal. Wa akhara jalan kejaba binuki klan ucapan al-mubtili kang batalaken apa zikru zikiran wa dunga udane kurang alif lam niku. Maka pala tabtulu mongko ora batal apa salat bima klan zikir lan dunga apa salat ila in yuhatibu bihima ghairallah. Pada mawon lagi salat fardu niki yang penting tidak ada kalimat khitab. Biungnya ngundangi anake dul kan didul Allahu Akbar. Itu jawaban yang sifat ada zikir yang kalimatnya tidak mengandung mukhatab. Tidak ada unsur ke arah orang yang diajak bicara. Niku mboten batal salate sekalipun salat fardu. Pada mawon sama niki sembahyang ana wong bulan pun. Assalamualaikum. Sing bulan pun sing salam ya telep salam bae. Wagi sembahyang moni Allahu Akbar. Biar dia tahu bahwa wong niku lagi sembahyang. Tapi sing salam wong kocrok. Iki sauri Allahu Akbar, assalamualaikum. Salam wong ora tau sembahyang ora tau ngaji. Berilah jawaban yang sifatnya zikir ben orang ganggu salatmu. Tarong desa bulan pun wagi salat. Penting banget buat dadi bulan pun bae. Monio Allahu Akbar. Ben sing bulan pun ngerti bahwa sing di rumah lagi salat. Itu kalimat zikir atau kalimat doa. Yang penting bukan kalimat yang sifatnya berbicara dengan mukhatab. Ini kita ngoten. Kakoli ini atisin. Katanya ucapannya wong sing wain. Agi salat cekik, alhamdulillah. Kakoli li atisin alimayitin yarhamukallah. Bikali yarhamuhullah fala tatulu. Nah, nang sebelahmu kowe iki sembayang, sebelah yo iki sembayang. Wain cekik, alhamdulillah. Kowe sebelah jawab yarhamukallah niku batal. Nek yarhamuhullah mboten. Tadi di awal dikatakan bahwa kalimat yang mengandung arti mukhatab niku dadekno batal ing salat sekalipun di saat menjawab wong sing wain. Wain bahasa Indonesianya apa sih ya? Bersing. Alimayitin yarhamukallah bikilafi yarhamuhullah. Melainkan halnya bila menjawab wong sing wain kok kalimatnya yarhamuhullah itu fala tabtul nangkal kalimatnya fala tabtulu mangkara batal salate alasane lintifa'il khitab. Kalimat yarhamuhumullah tidak mengandung arti khitab, tidak mengandung napa niku ngomong karo wong liya atau karo sebelahnya. Amma idza khataballah au nabiyan
kadang kok kalimatnya kurang pas. Amma idza khataballaha au annabiyya mestine ngoten. Antane ataf karo maktuf padha makrifate mestine nang kene kok khataballaha au nabiyyan. Kurang tepat. Kakoli kaya ucapan wong sing lagi salat, assalamu alaika ya Rasulullah. Bila itu yang terjadi sekalipun itu mengandung arti khitab, fala tabtulu maka tidak batal salate bila menghitabi Rasul ataupun menghitabi Gusti Allah di saat salat. Keterangan selanjutnya ben kowe paham. Wa yusanu liman atasa rongokna. Niki tidak dijelaskan pelajaran agama Islam nang man boten sampai sedeti lini. Nek kepengen ngerti hukum agama sing secara detail ya kitab kuning. Nek lewat sekolahan sangat tidak mendetil. Pahami lan rungokna. Wa yusanu liman atasa ayyahmadallaha wa yusmi'an nafsahu wa la tabtulus sholatu bisukutin tawilin walau bila udrin wa sunna li rajulin tasbihun wa li ghairihi tasfiqun bidar bibatni kafin al dhahriha ala dhahri kafin ukhra au bidar bi dhahri kafin ala batni ukhra la yadurru la bidar bibatnin ngala batnin idza asabahuma syai'un fi salatihima sawang kana dzalika syai'u manduban ka tambihin ngelingaken ka tambihi mamihima inda sahwi au mubahan ka idnihima al musta'dzana orang yang al musta'dzina awajiban ka indari a'ma aw ghafilin mumayyizin min wuqu'ihi fi mahdzurin wa yu'tabaru fit tasbih ayaksida bihi dzikra wahdahu aw mangal iklam. Manane kang dhuwur. Wa yusanu lan den sunataken liman kate wong tisa atau ngatosa kang wain sapa man disunataken apa ayyahmadallaha yen to muji sapa man Allah ing Gusti Allah cekik alhamdulillah wa yusmingalan yen to memberikan pengrungu kalimat alhamdulillah munafsawing awake wong itu sendiri. Wala tabtululan ora batal apa salatu salat bisukunin tawilatin kelawan menang sing suwe. Bagi salat yang penting tidak lagi membaca bacaan yang wajib contone kaya Fatihah. Bila nanggon bacaan sing sunat kok pas niku njur cekik alhamdulillah. Tetap hukumnya sunat mengucapkan alhamdulillah di dalam sholat mergo wain. Walau bila udin wa sunnah lirajulin titik. Sekarang apabila sang makmum mengingatkan imam karena kelalen kelupaan bacaan ataupun gerakan. Kowe kudu ngerti tujuane golek ngelingaken imam ben ora dadi batal salatmu. Wa yusannu lirajulin wa sunnalan den sunataken lirajulin kanggone makmum lanang. Apa tasbihun maca tasbih manakala sang imam kelalen atau luput dalam bacaannya ataupun gerakannya. Sing dongeng tahiyat awal kotus lapas ngadeg subhanallah. Tapi nek wis kadung
Niki kowe sendirian sembahyang niku kowe. Donge tahiyat awal kumenyat kadung ngadeg mboten pareng balik jagong untuk tahiyat awal. Karena di sana ada undang-undang apabila dalam sholat kok meninggalkan satu gerakan, satu rukun tapi bukan rukun, meninggalkan hal kesunatan, baik itu bacaan bentuknya kesunatan ataupun gerakan, apabila sudah keblandrang maka tidak boleh balik maring kesunatan yang tertinggalkan, maka njur dadi batal salate. Contone nanggon salat Idul Adha Idul Fitri, sab'u takbiratin fi rakatil ula wa khamsu takbiratin fi rakatis saniyah. Nanggon rakaat pertama salat Idul Adha Idul Fitri sadurunge maca Fatihah niku disunataken takbir ping 7 nanggone rakaat yang pertama. Takbir ping 5 sab'a takbiratin siwa takbiratit taharrum. Wa khamsa takbiratin siwa takbiratil qiyam. Kapan wis ninggalaken sunat, wis kadung mlebu maring lakon fardu, rungokna nggih penting, maka tidak boleh memutus keperduannya, hanya akan balik maring sunat yang tadi tertinggalkan. Akeh imam salat id badara paham fikih. Takbir pertama Allahu Akbar, rakaat pertama Allahu Akbar. Ini takbiratul ihram. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar ping 7 hukume sunat. Sab'u takbiratin siwa takbiratit taharrum. Takbir ping 7 nang rakaat pertama baik salat dhewekan ataupun bermakmum. Salat Idul Adha Idul Fitri tidak harus makmum, dhewekannya kena. Takbir ping 7 nang rakaat pertama, takbir ping 5 rakaat kedua niku hukume sunat. Sering kiai pada ora paham atau ora ngaji apa kubrembuh. Contone sing dadekno batal salat saya pahami. Ini lagi salat Idul Fitri Idul Adha. Allahu Akbar, takbiratul ihram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kelalen ora takbir balik mengarep Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar nganti ping 7 niku batal salate id tersebut. Karena wis kadung mlebu maring lakon wajib, napa bentuke maca Fatihah. Memutus batan wajib bentuke Fatihah untuk mengulang baliknya atau kembali maring takbir ping 7 yang dia mungkin lupa. Niku batal salate. Kula pernah nguji nanggon bab niku, sengaja kula tak tinggalaken takbire. Takbir ping 7. Takbir ping 5 sengaja tak tinggalna. Sampai menyat dari sujud, Allah Akbar menyat. Aku mani Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Makmumene reang. Subhanallah. Subhanallah nambune. Subhanallah. Ke makmum apa ki? Langgar aku nganti mutus Fatihah terus mbaleni takbir ping 5 ibarat rakaat yang kedua atau takbir ping 7 nanggone rakaat yang pertama, kula salate batal. Sebab undang-undang fikih rungokno nang man ora nana ki ya. Mereka sekolah man wajib ngaji ben kowe ngerti hukum. Ngaji niku wajib, sekolah niku penting. Sekolah mboten wajib kok. Tidak ada hukum wajib sekolah, penting. Undang-undangnya
dalam sholat manakala sudah masuk maring lakon fardu, baik lakon itu bentuknya bacaan ataupun gerakan, tidak boleh memutus lakon fardu itu terus balik ngelakoni sunat yang tadi tertinggalkan. Contone ngerti kudune ya gue sholat biasa donge salam donge tahiyat pertama, rakaat kedua kan tahiyat ngadeg wis godol ngadeg nih udah melakukan lakon wajib, lakon fardu bentuknya ngadeg itu kedeprek tahiyat awal niku batal salate. Merga wis kadung ketelanjur masuk maring lakon wajib bentuke ngadeg dalam salat, terus pepet jagong jur tahiyat awal niku dadi batal salate. Merga tahiyat awal niku hukume sunat sekalipun sunat abad. Sing wingi kula makan berdasarkan keterangan mazhab Syafi'i, bila meninggalkan sunat abngat ataupun sebagian dari rangkaian sunat abngat sengaja ataupun tidak disengaja, maka disunatkan sujud sahwi. Bila ninggalaken karena kelalen, sujud sahwi ini matanya subhanalladzi la yanamu wa la yanamu la yasu wa la yanamu atau la yanamu wa la yasu. Tapi bila kalian ninggalaken kok disengaja sebab buru waktu ben cepet rampung salat teh, labas tahiyat awal langsung rakaat yang ketiga, mengko ya disunataken sujud sahwi, cuma bacaannya bukan seperti tadi, bacanya dengan istighfar. Allah Akbar, astagfirullahaladzim, pisan kena ping telu ya kena bagus. Jakong Rabbik Fili, terus Allah Akbar sujud maning, astagfirullahaladzim, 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 jakong langsung salam. Yang perlu dipahami tadi, baik itu seorang imam ataupun itu wong sing salat dhewe kan undang-undang pakai nek wis masuk maring lakon fardu, baik itu bentuknya bacaan ataupun gerakan, sudah sampai ke lakon fardu yang tadi meninggalkan sunat, kotos mutus lakon fardu itu baleni sunat yang tadi tertinggalkan, maka sholat dadi batal. Mulane wong sing sholat ya wong Islam, kowe kudu ngerti ndi bataling salat, ndi makruhing salat, mana sunat-sunat di dalam salat, niku ngerti kabeh seharusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Mau terusna. Wa yusanu liman atasa ayyahmadallaha wa yusmi'a ngatopean nafsahu wa la tabtulu as-salat bisukunin tawidin walau bilana. Miki cekik asal niki khilaf apabila itu lagi bacaan yang wajib, niku ada pendapat khilaf. Yang saya maksud di sini adalah bila pas lagi melakukan bacaan yang sunat. Ada sebagian ulama mengatakan bacaan yang wajib di sini nanti bertentangan, akan merusak tartil dan tartibnya bacaan. Wala bila udrin wa sunali rajulin nange wa sunali rajulin tasbihun wali gharigi tasfikun. Sang makmum lanang bila terjadi kesalahan kekelalenan sang imam, maka makmum disunatakan bila makmumnya lanang sunatakan maca subhanallah. Nek makmum wadon keleng amarna kemen wau ngingataken imam niku ken ngangge keproke ngeten, ampun kaya niki ngeproki jarak, keproke ngeten. Bila ada kesalahan dalam bacaan ataupun kesalahan dalam gerakan,
maka makmum sunat memberikan aba-aba bila makmumnya lanang disunatkan kon maca subhanallah, nek makmume wadon disunataken tasfik keprok tangan teng iki kaitane ayat sidabi dikena niate kowe mau golek maca subhanallah bila makmumnya lanang atau nang kono tasfik ngeten carane geger karo anu disin keproaken ngeten mboten ngeten nek makmum wadon ngeten tujuane niku zikir itu termasuk zikiran. Tujuane zikir lan tujuane mengingatkan imam. Nek tujuane mengingatkan imam tok salate makmum dadi batal. Mergo ada kalimat yang mengandung, ada suasana yang mengandung khitab. Maka kerentegeng ati zikir subhanallah niku dikerentekna didasari pengertian aku zikir dan juga iklam memberikan tahu atas kelupaan kesalahan imam. Nek golek maca subhanallah kok tujuane mung hanya memberitahu atau iklam maring imam tanpa ada niat zikir, salate makmum dadi batal. Pahami betul. Barang sepele nek orang ngerti malah rusak salate si makmum itu. Wa sunna li rajulin tasbihun wa li ghairi tasbihun bidar bibat nikafin al-dhahriha ngala dari kafin ukhra lah mau gegere karo njone diteplakaken. Nah niki ampun kaya niki niku napa niku zikire lan ngelingaken makmum wadon maring imame sekalipun imame lanang. Angger moni kan dadi krungu suarane. Suarane kok merdu banget. Kayak apa bocah iki ayu banget dia. Nah, kowe marakne dadi ora kena moni subhanallah. Wong wadon apa-apane ngorat, suarane ngorat. Lemah lembut nganti kaya kan-kanane dia. Mulane angger tepuk tangan hari ini deh. Lanang apa wadon ora berani tepar iki bisa lanang bisa wadon. Imamnya tidak tergoyahkan. Dabar makmume wadon Allah subhanallah karena dikelenteran dari imame suarane kok nikmat temen lagi jadi ngono-ngono kayak para ini anaknya siapa jenengan sabar niku dari mambra-mambra niku bedane ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Ala bani kok labi dari bani ala bani saya on hafidratima sawang kana dari kaseu manduban kata imami sekalipun kelaleng imam nanggon bab kesunatan tapi imamnya kudu cerdas kudu ngerti hukum sing ngelingaken ya kudu cerdas lan ngerti fikih kaya mau imame do ngetayat awal kok ngadeg cepet makmume golek apa niku zikir dan iklam subhanallah nek wis kadung ngadeg subhanallah dengoran jagung-jagung kowe makmum koclok imamnya kok manut wis kadung ngadeg terus kedeprak tayat awal batal salate imam mergo kena undang-undang tadi manakala dalam salat wis kadung ketelanjur masuk maring hal napa niku hal wajib hal fardu baik itu bentuknya sikap ataupun napa suara bacaan tidak boleh memutus barang fardu barang wajib hanya karena untuk mengulang bab sunat yang tadi tertinggalkan ngoten. Jadi ngelingaken lagi mulai kedongkrong-dongkrong belum mencapai 50% gerakan berdirinya dari sujud tak lah nembe kiungkung cek niku mboten kena bali padahal niki kudune niki nyetang menyadari sujud terus kayak niki subhanallah nah niku saged bali tapi nek sudah lebih dari 50% ya separuh
balik niku batal salate. Karena tahiyat awal hukume sunat. Nek wis kadung mlebu maring lakon fardu, baik itu bentuk fardune bacaan ataupun gerakan, tidak boleh memutus lakon fardu tersebut hanya karena untuk mengulang balik maring kesunatan tadi yang tertinggalkan. Bismillahirrahmanirrahim. Disawangkan adalah manduban sekalipun kelalen imam bab kesunatan. Sangkana dalika sayu, sangkana padha kono apa dalika sayu mengkono perkara yang ditinggalkan iku manduban. Barang sing den sunataken katan bihi imamihima indasawi au mubahan ka idnihima al musta'dzin au wajiban kaindarin dan seterusnya. Bon. Bismillahirrahmanirrahim. Wabil muftiri lan batal salate sebab terjadi sesuatu yang membatalkan puasa. Nah, sampean kudu harus tahu apa saja yang membatalkan puasa. Di antara hal-hal yang membatalkan puasa itu tadi akan terjadi membatalkan sholat pula. Wabil muftiri lan sebab melakukan sesuatu sing ndadekno bataleng puasa sing secara amdan karena disegjo bahan dedek. Wal aklu al kathiru batal salate manakala mangan nganti akeh. Salat mangan tugelan gorengan gedang, kata-kata akeh niku ya segitu. Niku batal salate nasian sekalipun kelalen. Nasian hale kelalen artinya tidak sadar diri bahwa dirinya lagi salat. Sing wingi teko makan termasuk hal yang dadekno penyebab sujud sahwi, diantaranya wingi melakukan sesuatu yang sedikit bila disejak batalakan sholat, bila tidak sengaja boten batal sholate. Contone ngeleg selilit, ake sholat ngeleg selilit yang tidak disengaja bleng mlebu geleg niku mboten batal salate tapi disunatkan sujud sahwi. Melakukan sesuatu ngeten, melakukan sesuatu bila disengaja batal salate, bila tidak disengaja tidak batal salate. Bila itu terjadi maka disunatkan sujud sahwi. Contone iki terang wingi. Asine nang utakmu paham apa terang wingi. Contone ngeleg selilit. Agi sembayang ngeleg selilit disengaja lumayan. Ana selilit nyentil nanggon selan-selan untu selilit kan didik sengaja didik-didik karo ilat dileg. Kalau faktor sengaja salatnya batal. Tapi apabila ngeleg selilit tidak sengaja maka sholatnya ora batal. Lah itulah kemarin yang saya jelaskan. Bila melakukan sesuatu yang sengaja batal sholatnya, bila tidak sengaja tidak batal sholatnya. Bila itu terlakukan dan melakukan itu disunatakan sujud sahwi. Termasuk sesuatu sing batalakan salat wal aklu al kathiru mangan akeh nasian hale kelalen sekalipun kelalen. Terus wasalatu harakatin mutawaliyatin yang kesekian kalinya nomore termasuk perkara sing dadekno bataleng salat adalah 3 gerakan yang berturut-turut. 3 gerakan yang berturut-turut kecuali gerakan driji, gerakan telabukan dan gerakan zakar. Niku walaupun puluhan ratusan niku mboten batalaken salat asal aja disengaja.
Contoh disengaja gerakan driji lagi sholat, ana suara dangdut, nah mengikuti iramane nih tane dak dak niku batal. Tadi walaupun sudah jelaskan bahwa gerakan jari, gerakan napa niku telapukan, gerakan zakar, sekalipun salatu harokatin mutawaliatin sampai asaratu harokatin mutawaliatin sekalipun niku mboten batal salate. Tapi apabila itu anak istilah gelewean, lagi sholat anak dangdutan, ke tangannya mendu tuk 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 mengikuti irama, niku dadi batal sholate. Wasala soharokatin, dadi batal sholate sebab telu piro-piro gerakan mutawaliatin sing berturut-turut, nek boten berturut-turut boten batal sembahyang. Nek gua nggak maning, nah gua kepriwe, terus kene teng asal mboten nuli-nuli tidak mutawaliat, mboten batal. Sing batal ini kan mutawaliat, ya, seorang mabileren terus langsung ini udah jadi batal. Mulai gara-gara sholat kok gatel, boleh ngukur sing benar ngukuran itu cukup kali driji mawon ngeten. Ampun kali telapakan tangan yang telapakan tangannya bergerak nanti terkena salatu harakatin mutawaliatin. Ini kan terus-terusan siji loro telu batal salate. Kukur-kukuren niku kali driji mawon aja karo telapakan tangan iki mawon. Nah niki. Salatu harakatin mutawaliatin, 3 gerakan mutawaliatin kang nuli-nuli terus jadi orang mandek dak dak dak. Walau sawan walaupun ngelalen, bunang apa walaupun ngelalen, kok terjadi 3 gerakan berturut-turut, niku batal salate. Anal kaidah kalimat wal wasbatu al fahilatu, wasbah niku manane mencolot, wal wasbatu lan mencolot mlumpat angger geser mawon sembayang ngeten, arep sembayang kok nang arep anak apa dine lekor geser mawon dak dak nanggon bab sikil dan tangan. Keterangan saya ambil dari kitab Fathul Wahab, sing jenengane gerakan tangan niku pergi dan pulang dihitung 1. Nggih, pada niki anu kupluk ya niki. Pergi dan pulang dihitung 1. Belum 1 loro mboten. Gerakan tangan pergi dan pulang, bukan pulang pergi, kan pergi duluan. Kita kona bahasa guru bahasa, kenapa kok pulang pergi Pak Guru? Yang benar kan pergi pulang. Tentang gerakan tangan yang dimaksud tadi kaitannya dengan salatu harakatin mutawaliatin, 3 gerakan berturut-turut niku ndadekno bataleng salat. Anggota badan kita macam-macam. Salah satunya tentang status gerakan tangan dan gerakan kaki beda. Nah, gerakan tangan pergi dan pulang dihitung 1. Kadang 1 loro telu batal salate. Alasannya sebab tangan itu banyak gerakannya di saat kita sholat. Adapun kaki pergi dihitung 1, pulang dihitung 2. Bagi sembahyang ngarep anak adimu apa anakmu nang kono, masa kon suduk karo sujud ngoyong ludak, bon sampean pindah 1 loro. Ini namanya gerakan kaki itu, misalkan tang tang ini ki badannya ki lagi sembahyang katel tengklok 1 loro ini hitung 2, pergi dan pulang ke tempatnya niku kalau kaki.
nek tangan pergi dan pulang dihitung 1. Itu tentang masalah salasu harokatin mutawaliatin, nanggon masalah tangan lan sikil hukumnya beda. Saya jelaskan sedetil-detilnya. Gerakan hitungan tangan 1, 2, 3 itu pergi dan pulang dihitung 1. Nek kaki pergi dihitung 1, pulang dihitung 2. Bergerak 1 lagi secara mutawaliyah batal sholatnya. Kembali kepada wal wasbatul fakhisatu. Sesuatu yang membatalkan sholat diantaranya adalah wal wasbah melompat al fakhisatu kang banget. Contohnya miki arep sujud atau arep ruku arep sujud nang ngarepane bocah. Sampeyan minggir mawon nadak. Niki dereng salah karo katen mutawaliatin. Minggir mawon geser. Nah, aja mencolot. Jundal dan itu batal. Itu namanya wasbah fakhisah. Gerakan yang mencolot, wasbah mencolot melompat sing banget. Nah, ngeten mawon tak tak atau geser ngene tak tak pun. Wadar batul muftirah. Gen tafsiran napa niki? Darba muftirah fakhisah. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, tidak ada pendetilan. Wadar batulan pukulan al muftiratu kang banget. Aki salat neplak lemut. Pon kayak niki mawon. Lah neplak lemut kanthi nemen der lah niku dadi batal salat. Itu arti dari darbah mufritah. Salat mate lemut mboten napa-napa. Sekali pun nanti pecah wetenge itu ngleder napa niku wau leder niku anu darahe bila itu sidik dimaafkan dalam hukum yang sudah sering saya jelaskan dalam kitab Fathul Jawad. Situ sitina mas'alatan, ada 66 masalah yang dimaafkan dalam hukum, diantara najis sing status kelasnya najis sing sidik itu dimaafkan dalam hukum. Aki sembahyang kecokot lemut ya judik baik kalau jentik apa kalau tangan bak. Nah gini ki makanan lemut dang niki angkat dihitung baru satu gerakan, pergi dan pulang untuk tangan itu satu gerakan. Artinya nganteme jangan dorbah mufritah, ojo ngantem sing keras, jadi batal sholatnya. Wajada turuk nin fi'liin ngamdan, termasuk perkara sing dadekno batal yang sholat adalah nambah rukun dari ketetapan rukun yang ada dalam hukum. Kok nambah rukun fi'liin kang bangsa penggawe tambahane ngamdan kelawan jarak. Bener rukuk sama Allah hamidah. Rukuk kan sepisan. Nambah ping pindho lah ben mantap. Niku jangan nambah rukun secara amdan batal salat. Nek sujud ping pindho. Nek rukuk ping santok. Lah kok nambah rukuk 2 kali niku jenengane ziyadatul ruknin fi'liyin ngamdan. Hukume batal salate. Wa taqaddumu ala imamihi bi ruknaini fi'liyaini wa takhallufu bihima bi ghairi udrin wallahu alam bisawab.